بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، ثم إلى رحيل سيدنا صاحب الرواد المكتوب الإرشاد وغوث العباد والبلاد الحبيب عبد الله بن علي بن محمد الحدث وصول فروعهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وخلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها ما كسبت عليها ما كسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. بسم الله والحمد لله والخير وشر مشاهد الله. بسم الله والحمد لله والخير وشر مشاهد الله. بسم الله والحمد لله والخير وشر مشاهد الله. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا. ربنا واعف عنا وهو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وهو الذي كان منا. ربنا واعف عنا وهو الذي كان منا. يا ذا الجلال والإكرام متنا على دين الإسلام. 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 يا قوي يا متين بشر الظالمين. يا قوي يا متين بشر الظالمين. يا قوي يا متين بشر الظالمين. نصر الله للمسلمين صرف الله شر المؤذين. نصر الله للمسلمين صرف الله شر المؤذين. نصر الله للمسلمين صرف الله شر المؤذين. يا عليم يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير. يا عليم يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير. يا عليم يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير. يا فرج لم يا كاشف الغم من عبده يغفر ويرحم. يا فرج لم يا كاشف الغم من عبده يغفر ويرحم. يا فرج لم يا كاشف الغم من عبده يغفر ويرحم. استغفر الله رب المرايا. استغفر الله من الخطايا. استغفر الله رب المرايا. استغفر الله من الخطايا. استغفر الله رب المرايا. استغفر الله من الخطايا. استغفر الله رب المرايا.
إلا الله إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أشرف وكرم ومجد وعظم رضي الله تعالى عن أهل بيته الأجمعين المطهرين وأصحاب المهتدين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ورسولنا محمد عبد الله وآله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته من أرض سيدنا المهاجر إلى الله عبد بن عيسى ورسوله وراعيه أن الله يعمل بيده في الجنة ويكسر وصفته ويعطيه حسنة ما يحفظنا بهم وينفعنا بهم ويعيد علينا وعلى أولادنا وأحبابنا من بركاته وصلنا وعليه وعظمه ونفعنا في الدنيا والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة على سيدنا المعظم الفقيه المقدم محمد بن علي وعليه وصوله وإبراهيم رسالة علي وعلي وصوله وإبراهيم أن الله يعبد جانب الجنة ويكسر مصوبة من الضعف وحسنة ما يحفظنا بدم ينفعنا بهم ويعيد علينا وعلى أولادنا وأحبابنا وبركة وصلنا وعليهم وعظمهم ونفعنا بدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. والفاتحة. سيدنا صاحب الرواد وقلب الإرشاد وغوث العباد بلاد الحي وكل من أبي بن محمد الحداد وصوله وفرعهم أن الله يعبد جانب الجنة الكسر مصوبتهم وضعف حسناتهم ويحفظنا بهم وينفعنا بهم ويعيد علينا وعلى أولادنا وأحبابنا من بركاتهم وصالحهم وغنم وعظمهم ونفعتهم في الدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة. أرواحك فتعبد الله الصالحين ووالدنا ومشايخنا في الدين والحقوق علينا وأمة أهل هذه البلدة من أهل لا إله إلا الله أجمعين وإلى أرواح أمة المسلمين وأحياهم إلى يوم الدين. إن الله يغفر لهم ويعدل ويفرج قلوب المسلمين ويرحم مرضهم ويجمعهم لهم على الهدى ويعلم ذات بينهم ويولي عليهم خيارهم ويصرف عنهم شرارهم ويكفينا وإياهم شر الفتن والمهن والمؤذجين والمتعدجين من قريب أو بعيد ويرقي أسعارهم ويبزر أمثالهم ويعطي كل منا سلالا ويرد الله ورسوله ويفتح علينا فتوح الأنبيين ويختم لنا ولو بحسنى وأرادنا في خير لطف وعافية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم
جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم ما هو أهله جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم ما هو أهله. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم والعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين. صل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. صل وسلم على سيدنا محمد أنت ترس الأرض ومن عليه وأنت خير الوارثين. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك أدياننا وأنفسنا وأموالنا وكل شيء أعطيتنا ومجلنا وينفقنا بك وأمانك وعيدك من كل شيطان مريد وجبار عنيد ودعني وذباب وذي حسد ومن شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبة الندامة في الحال والمال إنك سميع الدعاء. وصل اللهم بجلالك وجمالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وارزقنا كمال المتابعة ظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد عبد الله وأنصار رسول الله والمهاجرين مع رسول الله ثم إلى روح سيدنا المهاجرين الله أحمد بن عيسى ثم إلى روح سيدنا الباقي المقدم محمد وآل وصحبه وفرعهم ثم إلى روح حبيب علي بن محمد الحسين الحبشي ووالدينا ووالديهم وأمواتنا وأمواتهم وأموات المسلمين أجمعين وإلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم. برحم الفاتحة. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ويا أيها المسافرون إلى رؤيا جمالك صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ويا من يخطب يصله يقظة ومناما صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى الجنة ونعيمها سعة لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله يا ربي صل على محمد أسرى في بدر في الكون سراقا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد أكرم داع يدعو إلى الحق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد المصطفى الصادق المصدق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد أحمد منطقا وأصداقا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد أفضل من بالتقى تحققا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد بالسخاء والوفاء تخلقا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد ويجمع من الشمل ما تفرقا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد واصلح وسهل ما قد تعوى يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وافتح من الخير كل مطلقا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد ومن بالنبي تعلقا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم ربي صل على محمد ومن للحبيب عشاقا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم ربي صل على محمد ومن بحبل النبي توثقا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم إن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش عرش العظيم
النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب سلطانه الواضح برهانه المقصود بالوجود كرمه وإحسانه خلق الحكم وكوى عليه علما وبسط له من ضيف المنة ما جرت به في أقدار صلى الله عليه أرسل لمصرف خلقه وأنجل عن بيده رحمة لعل قدر طول سلسل خلقها عبد المحبوب صلى الله عليه أن ترت آثار صرفه في عالم السادة والقلوب فما جلها كلمة الذي كرم في الملا ومعجمها كالبدر الذي برز من حضرة العسى صورة كاملة وانظر جربر العوالي تراج ستة أما صلى وسلم شرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تعرف بها اللسان عما تتمنه الجنان من التصديق بها والإذعان أسأل بها بالسرور من الإيمان كوعدك له على أهل اليقين انزل ذلك الإجعال والتصديق الشواهد صلى الله عليه من قوله وفعله والمبالغ لله وأمره بتبليغه بخلقه من ضربه صلى الله عليه أرسله العالمين وسرا ونصيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وأدله به من الأمة بشرا كثيرا ومعجمها من أكرم الله بها على البشر ومعشرها من نعمة إن انتشر سرها بالبحر والبحر صلى الله عليه صل وسلم بأجل صلوات أجمعها والتحية وعشعها على هذا العبد الذي وقع بحق العظمية وبرز بها في خيرة الكمال وقام بحق الربوبية بمواطن الخدمة لله وقابل عليه غاية الإقبال صلاة يتصل بها روح المصلي عليه يمز قلبه نور سر تحقه به وهم والكفر بها بعين الله بحزبه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا سهوة المرء بقربه وتغيروا جلال صرف العصر في وحده وحبه ما عطر الله بنشر جناه سيد اللهم صل وسلم واشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله يا خير مولود بمكة قد أتى يا خير مولود بمكة
خصومه ذل لهيبته جميع خصومه يا خير مولود يا نبي يا خير يا خير مولود يا نبينا يا خير مولود يا نبينا يا نبينا يا خير مولود
سبحان الله والحمد لله ولا إله
إلا الله الله أكبر أشرق الكون ابتهاجا بوجود المصطفى أحمد وانئا للكون أنسون وسرور قد تجلت الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك تطرقه يغنى المثاني فمزار اليوم نظران واستضيء بجمال فقبل حسن تفاوت الله يا سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك ولنا البشرى بسعد مستمر ليس يوم حيث فينا عطاء جمع الفخر المهمد الله يا سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك ربي قل وحمد جلال يا حسره العاد إذ حباب بوجود المصطفى الهادي محمد الله يا نبي سلام عليك
سعد مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا يا سيدي بجاهي يا إلهي مرحبا مرحبا جنابا لظل ما قصد مرحبا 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 يا نور عيني مرحبا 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 يا الحسين مرحبا مرحبا أنا صلاة الله تغشى أشرف الرسل محمد وسلام والمستبين كل حين يتجدد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله يا ربي صل وسلم صلى اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ولقد تصفى صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تضيق عن كتابته بطون الأغراق كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم بنا مكارم الأخلاق سبقا ووسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا والرؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا له الخلق سهل واللفظ المنطوي على المعنى المزاز إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة وهو الأب الشفيق الرحيم باليتيم والنغملة وله مع سهولة أخلاقه هيبة قوية التي ترتعد منها فرائس الأقوياء من البرية ومن نشوته تعطرت الطرق والمنازل وبعرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل صلى الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقا عن زين الوجود أجمدت بوصف الحبيب وشانه وله العلا في مجده ومكانه أوصاف عز غد على مجدها أخذت عناء نجم السماء بعنانه وقد انبسط القلم في تدوين ما أفاده العلم من وقائع مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله بهذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم وحسن مني أن أمسك عنة القلم في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته
القديم فعليه أفضل الصلاة والتسليم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى الله
إله إلا الله صلاة على النبي وسلام على الرسول الشفيع الأبقى ومحمد عربي الصلاة على النبي وسلام على الرسول الشفيع الأبقى ومحمد عربي اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Amin ya Allah ya Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'il mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walamma nazama al-fikra min daril ashabil Muhammadin muqada awajjahtu ila tawassul bi sayyidi wa habibi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ayat ta'ala sa'ibi masmura wa fi'lihi mahmuda ya'andu ba'amali fil amali ma'bulah wa tawajjuhi fit tawajjuhatil الخاصلة وصلة موصولة اللهم يا من لا يتوجه الأمر وضم ظافرة وعلى تنبيه جميع رحال تغشاها منه القيدة الأوامرة نتوجه إليك نصرة الوصل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي أمر السلام العالمين أن تصلي وتسلم على تجسد الكاملة مستودع أمانتك حميد سرك حميد دعوتك الساملة الأب الأكبر المحبوب لك والمحصن فرق الأكبر بكل من وطن قرب مجرى قاسم من في عبادك وساقي قوسير سادق لأهل ودادك سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل عبد الكرام به من أحبابه اللهم إنا نقدم إليك جاه النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تنهجنا بهربتنا وساقتنا بعين عنايتك وأن تهبجنا بجمع أكبرنا وتقلبتنا بجنراتك وحسن وقايتك وأن تبلغنا من صرم إليك إلى هذا الحبيب غاية آمالنا وتقبل منا ما ارتحنا فيه من يقين وأعمالنا وجعلنا من حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وبطرائق إبعاده من السالكين ولحقك وحقه من المعلن ولعهدك من الحافظين اللهم إنا لنا أطمعا برحمتك خاصة ولا تظلمنا وجنونا جميلة هي وسيرتنا كما تحيبنا آمنا بك برسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقامل الجبال منا بالغفران قابلا بما منا بالغفران أن تقامل المذنب منا بالغفران والمسيء بالإحسان والسائل بما سأل والعامل بما أمل وأجرا بما نصر هذا الهدي وأجره ووله وزهره وعم ببركاته وصارف بوجهته أولادنا ووالدنا وأهل قدرنا ووالدنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات وأقم رعاية الكريم جامع كريم منصورة ومع الإسلام والإيمان بيانها معمورة معنا وانصورة واحسب اللهم قربة المؤمنين والدين المالين واغفر للمذنبين ونقم التائبين وانصر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واحسن تردين مع الظالمين وامسط الأغلال الذي حق من وحي ورحمة وعين متعيد من عندك ونصر على المعادين من المنافقين والكفار واجعلنا يا ربي بالاسم الحسن من جميع البلايا واجعلنا يا ربي بالاسم الحسن من جميع البلايا واجعلنا يا ربي بالاسم الحسن من جميع البلايا وبالهرب المكير من الجذوب الخطايا وأقمنا في العقل بطاعتك والصدق بخير قائمين وإجازة وإبتنا وتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجساد والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن له منصوب وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inna ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Yang terhormat para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat, hadirin rahimakumullah. Marilah kita sama-sama memanjatkan rasa puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana kita pada malam hari ini dikumpulkannya di tempat yang penuh berkah dan rahmat ini. Semoga dengan perkumpulan kita di tempat ini Allah Subhanahu wa taala akan memberikan ilmu yang bermanfaat dan diberikannya taufik, hidayah serta inayah untuk mengamalkannya. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam semoga selalu terlimpah dan tercurah kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga beliau, sahabat, tabi'in dan tabi'at sampai hari kiamat nanti. Ucapan ampun dan maaf kiranya nanti apa yang ulun sampaikan ada terdapat berupa kesalahan, kekhilafan, baik itu disengaja ataupun tidak. Sekali lagi ulun banyak minta ampun dan maaf. Qala musannif rahimahumullah wa nafa'ana bi'ulumih fid dharaini amin. Wal maqalatus sabi'ah an Aliyin radhiyallahu ta'ala anhu wa karramallahu wajhah, yang artinya makalah yang ketujuh, yaitu dari salah satu sahabat Nabi Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Ujar Sayyidina Ali, laula khamsu khisalin ay sifatin mazmumatin la saran nasu kulluhum sholihin. Sayyidina Ali berkata, seandainya tidak ada 5 perkara pada manusia, la saran nasu kulluhum sholihin, maka sungguh jadilah seluruh manusia itu akan menjadi orang yang saleh. Maka sungguh jadilah manusia itu akan menjadi orang yang baik. Ujar Sayyidina Ali. Ujar Sidin, seandainya seluruh manusia ini kadada 5 perkara ini, maka niscaya semua manusia itu akan menjadi orang yang saleh. Maka niscaya seluruh manusia itu akan menjadi orang yang baik. Nah, ujar Sayyidina Ali, yang pertama adalah awwaluha al-qana'atu ar-rida bil jahli ay bi adamil ilmi. Artinya, ujar Sayyidina Ali, apabila 5 hal ini tidak ada pada seseorang, maka orang itu akan menjadi orang yang saleh. Kebalikannya, apabila seseorang itu ada memiliki 5 hal ini, maka orang itu bukan menjadi orang yang saleh, tapi menjadi orang yang toleh. Apa yang pertama? Yang pertama kata Sayyidina Ali, al-qana'atu bil jahli ay bi adamil ilmi biddin. Yang pertama, rela dirinya itu menjadi orang yang bodoh. Senang hatinya tidak memiliki ilmu agama. Ini yang menjadi penghalang diri kita itu menjadi orang yang saleh. Seharusnya kita tidak tinggal diam kalau umpama memang diri kita itu orang yang jahil. Seandainya diri kita orang yang jahil, kita berusaha agar kejahilan itu tidak terpatri pada diri kita. Artinya kita tolak kebodohan itu pada diri kita.
Nah ini yang menjadi penghalang, ujar Sayyidina Ali nih. Diri kita ini kadang menjadi orang saleh. Saat ini tidak ada uzur lagi. Kita itu hendak mencari ilmu agama tuh kada ada uzurnya lagi. Di mana-mana ada majelis ilmu. Lain halnya orang-orang dahulu tinggal di pedalaman. Kadang-kadang di pedalaman itu di sebuah kampung kada ada gurunya, sulit mencari ilmu. Hendak mencari ilmu, datangkan guru. Dia malam makan di kampung seminggu, 2 minggu. Diam di kampung. Kenapa? Hendak mendapatkan ilmu agama. Dulu mencari ilmu, itu caranya. Saat ini kada ada lagi uzurnya kita kada mencari ilmu atau kada ada lagi. Kenapa? Karena di mana-mana sudah ada majelis ilmu. Nah itu yang pertama kata Sayyidina Ali. Tidak bela jahli, rela dirinya itu bodoh. Ruwiya annahu sallallahu alaihi wasallam, diriwayatkan akan sebuah hadis bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allahu yabghidu kullu alimin bid dunya jahilin bil akhirah. Ujar Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, Allah itu murka tiap-tiap orang yang pintar masalah dunia tapi bodoh masalah agama. Tuhan kada senang. Orangnya itu masalah dunia pintar benar, ilmu-ilmu tentang masalah keduniaan lihai bicaranya, tapi masalah agama sangat bodoh. Ini orang, kata Rasulullah, adalah orang yang sangat dimurkai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah hadirin rahimakumullah. Kemudian kata Sayyidina Ali yang kedua, wal hirsu ala dunya, yaitu adalah orang yang tamak dengan dunia. Ini yang menjadi penghalang diri kita ini kada mau jadi orang yang saleh. Ini yang menjadi penghalang diri kita itu menjadi orang yang baik. Kenapa? Karena kita tamak dengan dunia. Ruya annahu sallallahu alaihi wasallam, diriwayatkan akan sebuah hadis bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, Az-zuhdu fid dunya yurihul qalba wal badan wa raghbatu fiha tud'ibul qalba wal badan. Orang yang zuhud dengan dunia, orang yang hidup apa adanya, itu menenangkan hati dan anggotanya. Dan orang yang cinta dengan dunia itu akan menghilangkan atau melalahkan akan hati dan badannya. Ini kata Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Orang yang hidup apa adanya, hatinya tenang. Orang yang hidup apa adanya, badannya kada tahu kada tapi lapah benar. Sedangkan orang yang cinta dengan dunia, yang gemar dengan dunia, itu akan melelahkan hatinya, akan melelahkan anggotanya. Nah inilah yang dikatakan oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Annahu sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, dia bersabda, ni'matid dar ad-dunya liman tazawwada minha li akhirati hatta yurdiya rabbahu wa bi'sad dar ad-darud dunya liman saddathu an akhirati wa qasarat bihi an ridai rabbi an rida rabbi. Ujar Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, sebaik-baik negeri itu ada dunia. Karena dunia ini sebenarnya bukan dicela. Nikmatud dar ad-dunya, sebaik-baik negeri itu adalah dunia. Liman tazawwada minha li akhiratihi, sebaik-baik negeri dunia itu adalah seseorang yang membuat sanggup di dalam dunia ini untuk akhirat. Ini yang paling bagus ya Nabi. Dunia ini adalah negeri yang baik, asalkan mau seseorang itu hidup di dunia membuat bekal untuk akhirat.
hatta yurdiya rabbahu, sehingga Tuhan ridha kepadanya, sehingga Tuhan senang lawannya. Nah kemudian wa bi'sa tiddar ad-darud dunya, dan sejahat-jahat negeri itu adalah negeri dunia. Liman saddat an akhiratihi, bagi seseorang yang menghalangi akan dunia tersebut untuk akhirat. Nak sembahyang terganggu gara-gara usaha kita. Nah inilah negeri yang paling jahat, ujar Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Jadi sejahat-jahat negeri itu adalah negeri yang dunia bagi seseorang yang dunia itu menghalangi dirinya untuk untuk akhirat. Hendak berzikir terhalang karena dunia. Hendak hadir ke majelis ilmu terhalang karena dunia. Nah ini orang adalah orang yang hidup di dalam dunia yang paling jahat ngarannya. Nah hadirin rahimahullah, nah itulah yang dikatakan, yang disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa qasurat bihi min rida an rida rabbih, dan lalai dengan sebab dunia untuk mendapatkan keridaan Tuhannya. Oleh karena terhalang dunia tadi, tidak sempat dia untuk menyiapkan akhirat, maka tertundalah untuk mendapatkan keridaan dari Allah Subhanahu wa taala. Nah hadirin rahimakumullah. Kemudian kata Sayyidina Ali, yang bisa menghalang diri kita itu menjadi orang salih, bahagian yang ketiga, wasyuhu bil fadli, ay al bakhlu bima zada an hajatihi fi zalikal waqti, yaitu adalah orang yang bakhil, diberikan Allah kelebihan. Ini adalah menjadi penghalang diri kita itu menjadi orang yang saleh. Orang itu memiliki kelebihan berupa umpama harta, tapi inya bakhil. Nah ini bisa menjadi penghalang diri kita menjadi orang yang saleh. Nah ini yang dikatakan oleh Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Kemudian yang keempat, wariya'u fil amal, ay tarkul ikhlasi fil amal bimulahizatin khairillahi fihi. Ujar Sayyidina Ali, bahagian yang keempat yang bisa menghalang diri kita itu menjadi orang salih, yaitu adalah melakukan ibadah ada memiliki sifat riya. Kita beribadah, kita beramal, tapi dalam hati kita untuk menampakkan amal kita ini kepada orang lain. Nah ini dinamakan riya. Tarkul ikhlasi fil amal, dia melakukan amal tidak ikhlas, bukan karena Allah. Tujuannya itu bukan karena Allah. Yang dimaksud dengan tujuan itu motivasi kita, dorongan hati kita ini mengamalkan itu apa dulu? Itu namanya, itu yang mesti kita tinjau dulu sebelum kita beramal. Kan kita beramal itu ada dorongan kita, dorongan di dalam hati kita tuh ada. Dorongan kita hendak beramal tuh ada. Nah, dorongan kita itu karena apa? Apabila karena Allah berarti ikhlas. Apabila dorongan hati kita itu beramal karena selain daripada Allah, nah ini dinamakan riya atau kada ikhlas. Tarkul ikhlas bil amal bi mulahazatin ghairillahi fihi. Dia tidak ikhlas pada suatu amal dengan menampakkan amal selain daripada Allah pada itu amal. Artinya tujuannya, motivasinya, dorongan hatinya ia beramal hanya untuk menampakkan kepada manusia. Nah ini orang adalah amalnya itu kada ikhlas. Nah jadi kita perbaiki setiap amal. Kita tinjau, kita lihati dahulu apa dorongan hati kita beramal. Yuk kita coba. Kita kita lihat dorongan kita itu apa. Lalu seandainya dorongan itu bukan karena Allah, kita perbaiki. Aku melakukan ini karena Allah. Kita perbaiki. Jangan sampai kita beramal itu sia-sia.
Oleh karena tidak ikhlas tadi. Karena ikhlas ini adalah menempati roh di dalam sebuah jasad. Kalau umpamanya jasad kita tanpa roh, tentu tidak akan ada fungsinya. Mata kada melihat, tangan kada kau bergerak, batis kada kau berjalan. Kenapa? Karena ada roh di dalam jasad kita. Nah, sama halnya kita melakukan ibadah. Kalau ibadah tidak diiringi dengan ikhlas, maka amal kita itu kada berfungsi apa-apa, kada bermanfaat apa-apa. Jadi itu yang pertama kita lihat dahulu dalam suatu kita mengamalkan itu. Mengamalkan apakah itu yang kita lihat dahulu. Nah, hadirin rahimakumullah. Ruwiya annahu sallallahu alaihi wasallam qala, diriwayatkan akan sebuah hadis bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, asyaddun nas azaban yaumal qiyamah man yuri an-nas anna fihi khairan wala khaira fihi. Seburuk-buruk manusia, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, azab nanti pada hari kiamat, yaitu seseorang yang memperlihatkan ia akan manusia bahwasanya dirinya itu baik, la khaira fihi, sebenarnya dirinya itu bukan baik. Nah, ini yang paling diazab, ujar Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bersabda, sepaling buruk seseorang manusia azab nanti pada hari kiamat, yaitu adalah orang yang memperlihatkan kepada manusia akan amalnya. Dia merasa bahwa dia itu adalah orang yang paling baik, padahal sebenarnya dia adalah orang yang kada baik. Sebagaimana yang dikatakan oleh guru kita guru kita pada hari Senin tadi, kan kata Allah, apabila kita merasa bahwa diri kita itu kada punya dosa, nah itulah sebenarnya dosa. Nah, itulah sebenarnya dosa. Jadi makanya kita apabila sesudah di awal kita melakukan amal, di tengah kita melakukan amal, di akhir kita melakukan amal, jangan sampai kada ingat mengata di dalam hati, ini adalah karunia dari Allah, ini adalah anugerah dari Allah. Jangan sampai tertinggal itu di dalam hati kita. Baik kita hendak mengamalkan suatu amalan di awal, di tengah amalan, ataupun di penghabisan amalan. Jangan sampai kita ketinggalan mengata di dalam hati, ini adalah anugerah dari Allah. Supaya apa? Supaya jangan merasa bahwa diri kita ini adalah orang yang baik. Karena apabila ada perasaan dalam diri kita itu kita orang yang baik, sebenarnya kita itu adalah kada baik. Nah, hadirin rahimakumullah. Waruya annahu sallallahu alaihi wasallam qala, diriwayatkan akan sebuah hadis bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, man aranna safau kama indahu minal khasyah bahwa munafiqun. Ujar Nabi yang artinya barang siapa memperlihatkan ia akan manusia di atas sesuatu yang ada di sisinya daripada takut, bahwa munafikun, itu adalah orang munafik. Kita memperlihatkan umpamanya ketakwaan kita kepada manusia. Sebenarnya ketakwaan kita tampakkan itu bukan semestinya semacam itu ketakwaan kita, maka orang itu adalah orang yang munafik. Artinya di hadapan orang aja model kayak takwa, di belakangnya kada. Nah, ini yang dimaksud adalah orang yang munafik, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ruwiya annahu sallallahu alaihi wasallam, diriwayatkan akan sebuah hadis bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, innallaha harramal jannata ala kulli murra'in. Ala kulli murra'in, bukan murra'in, murra'in. Ujar Nabi, sesungguhnya Allah mengharamkan akan surga atas tiap-tiap orang yang riya, orang yang suka memamerkan kebaikannya, suka memperlihatkan kebaikan. Itu dia, riya ini adalah sifat yang mazmumah, yang letaknya di dalam hati, yang tidak bisa diketahui oleh orang lain kecuali Allah dan hanya dirinya. Jangankan manusia, malaikat pun kada tahu ini seseorang adalah memiliki sifat riya.
Karena sifat ini ada di dalam hati. Jadi yang mengetahui hanya Allah, dan yang hanya mengetahui hanya dirinya sendiri. Ujar Nabi, sesungguhnya telah mengharamkan oleh Allah masuk ke dalam surga atas tiap-tiap orang yang riya. Bahkan itu disebutkan di dalam sebuah hadis, apabila terjadi hari kiamat, maka Allah menyeru, ya murain, hai orang yang riya. Nah, jadi sifat riya ini adalah sifat riya ini adalah sifat mazmumah, sifat yang sangat tercela yang ada di dalam hati kita. Cara mengobatinya nih, ini jelas ada timbul sifat riya itu di dalam hati kita itu sewaktu kita beribadah, sesudah kita beribadah. Cara menanggulanginya, cara mengobati sifat riya itu, pertama, kita memandang pada amal kita bahwa amal kita itu tidak memberi bekas. Artinya amal kita itu kada pacangan mendatangkan pujian dari manusia. Itu yang pertama. Yang kedua, kita menilai amal yang kita lakukan ini kada mendatangkan diri kita akan surga. Artinya kada memberi bekas tadi Pak. Kita beramal, kada pacangan amal kita membawa ke surga. Karena yang yang bisa mendatangkan diri kita itu ke surga, yang bisa memasukkan diri kita ke surga itu hanya dengan rahmatnya Allah. Nah, inilah cara pandang kita ketika timbul di dalam hati kita itu ada sifat riya. Pertama, kita memandang pada amal kita ini kada memberi bekas. Artinya kada pacangan mendatangkan pujian dengan manusia. Itu yang kedua, yang pertama. Yang kedua, amalku ini kada memberi bekas, tidak bisa mendatangkan diriku dengan amal ini ke surga. Nah, ini cara menanggulangi seandainya di dalam hati kita itu ada timbul sifat riya. Makin bagus lagi kita bintingi dengan apa jurang tuh, dengan ada di dalam hati kita sebelum adanya sifat riya. Sesudah kita beramal, amalku ini kada pacangan memberi bekas juga. Di dalam hati ini kada pacangan memberi bekas juga. Artinya apa? Kada pacangan mendatangkan pujian manusia juga. Karena mendatangkan pujian dari manusia itu cuman hanya Allah, bukan amal kita. Itu tujuan, itu apa pandangan kita pada amal kita. Nah, itu yang disebut dengan penanggulangan tentang masalah sifat riya yang mungkin ada timbul di dalam hati kita ketika kita beramal, ketika kita habis beramal. Nah, hadirin rahimakumullah. Kemudian kata Sayyidina Ali, yang bisa menghalangi diri kita akan menjadi orang salih wal i'jabu birra'yi, itu merasa kagum dengan pendapatnya. Merasa kagum dengan pendapatnya. Maksudnya adalah ay al istihanu bi aqlihi wa tadbirihi wa tarfa'i bizalika. Dia merasa lebih cerdas akal daripada orang lain. Dia merasa cerdas akal daripada orang lain, dan dia merasa bahwa dia orang yang paling bisa merancang dalam segala hal, dan dia merasa bahwa dirinya itu lebih tinggi daripada orang lain. Perasaan-perasaan semacam itu ada di dalam diri kita, itu dinamakan i'jab. Itulah yang menghalangkan akan diri kita, yang bisa menghalangi diri kita menjadi orang saleh. Dalam kata lain, ini dinamakan sifat ujub ngarannya, merasa kagum dengan diri sendiri. Nah, ini mesti kita hilangkan, yang seandainya itu timbul ada pada diri kita, karena ini adalah menjadi penghalang menjadi orang yang saleh, kata Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Nah, kemudian selanjutnya wal maqalatus tsaminah wallahu a'lam bishawab. Nah, kiranya cukup sampai di sini ulun menyampaikan. Mudah-mudahan apa yang ulun sampaikan ini ada manfaatnya, terutama kepada pribadi ulun, dan juga mudah-mudahan ada manfaatnya pada pian barataan. Salah hilaf mohon dimaafkan. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamu ala asyrofil mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Allahumma rabbi salamata wa ta'ata alaina wa man hadirna wa man kabana wa la bidikana hujjaju al-hujjaju al-muslimin fil barri wal bahri minal muslimin wa inna sallallahu minal qawmil kafirin. Allahumma habib ilaina al-iman wa zayyin fi qulubina wa karil kufra wal fusuqa wa asyan waj'alna ya Allah minal rasyidin. Allahumma kena ajabaka yawma tubatu iman Allahumma rizukna al-jannata bi-ghayri hisab. Allahumma a'udina kama alimta nafat bindati ja'idai. Allahumma ftah alina futuhan rifin waj'alna ya Allah minal ulama'il amin wahdina ila siratal mustaqim. Allahumma kharijna min zulumati wa min bin rifami wa ta'alaina hismataka wa surali min hadini rahmatik birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma khtim lana bi khatimati sa'adah wa ja'alna minal ladzina qulu wa ziyadar bi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sabbi zawiyadah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim.